Hi guys! Hi ka rin! May buntag. Show me! Sure! Mga bisaya dyan, labas-labas! Banat mga pizza. Hindi pa numpak ko na nakitang duha Magtiunay sa atong aguma. Abi mo kita pagkadayon na Kaysa gumakuna nung pagka. Kilit gibiyan, ikaw nga naghila. Ang Maunang dagway mo kung sasamin daw maagwa. Kay gikumot-kumot Ikumot-kumot sa dakong kamot. sa dakong kamot. Ang dughan mong pagkadaku-daku sa gugma. Kay gikumot-kumot Ikumot-kumot sa dakong kamot. sa dakong kamot. Ang dughan mong pagkadaku-daku sa gugma. Gipanumpa ko na nga kitang duha. Magtiunay sa atong aguma. Abi mo kita magkadayon na kaysa gumako na nung pagka. Kalit gibiyan, ikaw nga nahila. Maunang dagway mo kung saan sa Mindanao maabwa. Kay gikumot-kumot Ikumot-kumot sa dakong kamot. sa dakong kamot. Ang dughan mong pagkadaku-daku sa guma. Kay gikumot-kumot Ikumot-kumot sa dakong kamot. sa dakong kamot. Ang dughan mong pagkadaku-daku sa guma. Kay gikumot-kumot Ikumot-kumot gikumot-kumot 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 Gikumot-kumot. Pilit kibiyan, ikaw man naghila. Maunang dagway mo kung sa Mindanao mabuhat. Kay gikumot-kumot Gikumot-kumot sa dakong sa kamot. dakong kamot. Ang dughan mong pagkadaku-daku sa gugma. Kay gikumot-kumot Gikumot-kumot sa dakong kamot. sa dakong kamot. Ang dughan mong pagkadaku-daku sa gugma. Kay gikumot-kumot. Thank you! Thank you. Bye. Bye.